Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Зы жэщ-махуэм жыпс-картон метр зэбгъузэнатӏэу 10 000-м нэс къызэрыщӏигъэкӏын лъэщагъ бгъэдэлъщ. Хьэбэз гипсыщӏ заводым и къудамэщӏэр ягъэлъэпӏащ. Егъэджэныгъэм пыщӏа къулыкъущӏапӏэ унэхэр зэрагъэзэхуэж. Федеральнэ проектхэм хэту ухуэныгъэ лэжьыгъэшхуэ щокӏуэкӏ Беслъэней курыт еджапӏэм. Али-Бэрдыкъуэ цӏыхубэ къуэдмэзым иджыблагъэ къыхэхъуащ ныбжьышхуэ зиӏэ хьэпшыпхэр. Къэрэшей-Шэрджэсымрэ Абхъаз Республикэмрэ я жылагъуэ палатэхэр зэрызэдэлэжьэным теухуа зэгурыӏуэныгъэм ӏэпэ щӏадзащ. Абы лъэкӏыныгъэ къитынущ зэкъуэшыгъэкӏэ зэпыщӏа хэгъуэгуитӏыр лэжьыгъэкӏэ зэӏэрагъэхьа лъэкӏыныгъэфӏхэмкӏэ зэхъуэжэну, республикэхэм яӏэ зэпыщӏэныгъэхэри нэхъри гъэбыдэным щхьэпэну. Ди хэгъуэгуитӏым зы тхыдэ лъабжьэ яӏэщ икӏи хуабжьу дызыгъэгуфӏэщ апхуэдэу къуэшыгъэкӏэ зэпха республикитӏым я зэпыщӏэныгъэр дэ ди ӏуэхуми нэхъри нэхъ быдэ зэрищӏынур, жери и псалъэ къыщӏидзащ зэӏущӏэм и деж ди жылагъуэ палатэм и унафэщӏ Лешовэ Еленэ. Хэгъуэгум куэдкӏэ къащхьэпэну а зэӏущӏэм хэтащ къэрал къулыкъущӏэхэр, жылагъуэ ӏуэхущӏэхэр, езы палатэм хэтхэр. Абхъаз Республикэм и палатэм и секретарым и къуэдзэ Хагбэ Изольдэ фӏыщӏэ псалъэ жиӏащ гуапэу къазэрыпыкъуэкӏам папщӏэ. Гражданскэ жылагъуэ ӏуэхущӏэкӏэр нэхъри егъэфӏэкӏуэным куэдкӏэ щхьэпэну мы зэгурыӏуэныгъэм хуабжьу дыщогуфӏыкӏ, жиӏащ абы. Къэпсэлъэныгъэр зэфӏэкӏа нэужь гуфӏэгъуэм хэту ӏэпэ щӏадзащ зэгурыӏуэныгъэм и дэфтэрым. Ӏуэхугъуэм и кӏэухым и деж Абхъазым и лӏыкӏуэ Хагбэ Изольдэ фэеплъ тыгъэ къахуищӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и жылагъуэ палатэм икӏи къритащ Лешовэ Еленэ. Иджы ар здэлажьэ пэшым и блыным фӏэлъынущ тенджыз ӏуфэм ӏус Согъум и утыку нэхъыщхьэм и теплъэ дахэ дыдэр зэрыт сурэтыр. Къардэн Заремэ, Лъэпщокъуэ Алихъан, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуар абазэ лъэпкъым и дежкӏэ махуэщӏ къэхъукъащӏэхэмкӏэ гъэнщӏауэ щытащ. Черкесск къалэмрэ Псыжь къуажэмрэ щызэхэта ӏуэхугъуэхэм къриджащ ди республикэм щыпсэухэри, нэгъуэщӏ хэгъуэгухэм щыщхэри. Абазэ спорт зэпеуэныгъэхэм хэта командэ бжыгъэр куэдщ. Ахэр Урысейм и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэми Абхъаз Республикэми къикӏахэт. Мы гъэм джэгугъуэхэм хэлӏыфӏыхьыну мурад зыщӏахэм лъэкӏыныгъэ яӏащ лӏэужьыгъуэхэр я щхьэкӏэ къыхахыжыну, абы къыдэкӏуэуи зэныкъуэкъуныгъэ къинэмыщӏхэми хэтыну. Махуэ хуабэ жьэражьэм емылъытауэ спортым и джэгукӏэ, зэпеуэ зэхуэмыдэхэу къарур, лъэщагъыр, ӏэфӏэуагъэр, нэгъуэщӏхэр къыздагъэлъагъуэхэм жыджэру хэтащ абазэ щӏалэгъуалэр. Атӏэ сыт хуэдэ спортсмен текӏуэныгъэм щӏэмыхъуэпсыр? Абы папщӏэ хэти пхокӏ гугъуехь щхьэхуэхэм. Къапщтэмэ, мы спорт зэхьэзэхуэхэр зэхэзышахэм щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэу зыхуагъэувыжар хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм псэу абазэхэр зэшэлӏэн, зэхэгъэплъэнрати, ар къайхъулӏащ. Абазэ лъэпкъым я гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэм я етӏуанэ махуэм Черкесск и деж Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм, Алашара цӏыхубэ зэгухьэныгъэм, Экзековым и фондым къызэрагъэпэща форумыр щекӏуэкӏащ. Абы хэтащ сенаторхэр, Къэрал Думэм и депутатхэр, ди республикэм и хьукумэтым и лӏыкӏуэхэр, хьэщӏэхэр, Германием, Италием, Абхъазым къикӏахэр. Къызэхуэсахэр махуитӏым и кӏуэцӏкӏэ ирипсэлъащ Урысейм бжыгъэкӏэ мащӏэ и лъэпкъхэм я зэтеӏыгъэныгъэхэр гъэпса зэрыхъуным. Мис апхуэдэу абазэ лъэпкъым и бзэр, и хабзэр, и щӏэнхабзэ лӏэужьыр хъума хъунращ илъэсипщӏым и кӏыхьагъкӏэ Экзеков Муса зи унафэщӏ Алашарэр зытелажьэр. Къекӏуэлӏахэр щхьэж и гупсысэкӏэ, и опыткӏэ зэхъуэжащ. Лъэпкъ мащӏэхэм заузэщӏыным папщӏэ ӏэмал щхьэхуэхэм къытеувыӏахэщ. Икӏи псоми щӏагъэбыдащ мы ӏуэхугъуэхэм мамыр гъащӏэр куэдкӏэ зэрелъытар. Абазэ лъэпкъым и щӏэнхабзэм ехьэлӏа махуэщӏхэм щыщ гъэлъэгъуэныгъэхэри. Абы къызэхуишэсащ цӏыху щэ бжыгъэ. Дэтхэнэми лъэкӏыныгъэ игъуэтащ абазэхэм я тхыдэм ухэзыгъэгъуазэ плӏанэпэхэм зыщаплъыхьын, нэӏуасэ зыхуащӏын. Байрамуковэ Хьэлимэт и цӏэкӏэ щыӏэ къэрал лъэпкъ библиотекэмрэ Алашарэмрэ зэгъусэу 20-плӏыщӏ гъэхэм къыдэкӏа тхылъыжьхэр къагъэлъэгъуащ. Абы ипэ къихуэу, фаджэ хъуа языхэзхэр щӏэрыщӏэу къыдагъэкӏыжащ, языныкъуэхэм я теплъэхэр зэрагъэзэхуэжащ. Хытӏыгу Щхъуантӏэм щаухуат лъэпкъ пщӏантӏэ къызэрымыкӏуэхэр. Абазэ унэ цӏыкӏухэр яухуащ пасэм ухэзышэж гъэпсыкӏэкӏэ. Абазэ шхыныгъуэхэр здагъэхьэзыр щӏыпӏэми дэтхэнэми лъэкӏыныгъэ иӏэт хэӏэбэну, ерыскъыр зыӏуагъэхуэну. Къинэмыщӏауэ, пщафӏэ ӏэзэхэм я щэхухэри щӏэупщӏэхэм хуаӏуэтащ. Сурэт гъэлъэгъуапӏэхэм куэду щыболъагъу гъуазджэм и ӏэмал зэхуэмыдэхэр къызэрагъэсэбэпар. Зи ӏэкӏэ зыгуэр зыщӏыну гукъыдэж зиӏэхэм папщӏэ ӏэпэӏэсэхэм мастер-классхэр ирагъэкӏуэкӏащ. Абы къинэмыщӏуи, аквагрим жыхуиӏэ ӏэмалымкӏи лъэпкъ бэракъри ныбжьыщӏэхэм я напэхэм тращӏыхьащ. Махуэщӏым пищащ лъэпкъ къафэхэмрэ концертышхуэмрэ. Гуфӏэгъуэм и нэщэнэуи хьэрэкӏытӏэ зэмыфэгъури уафэм щагъэлыдащ. Илъэсыщӏэр къихьа къудейуэ Хьэбэз гипсыщӏ заводым къыхэхъуат гипсокартон къыщӏэзыгъэкӏыну заводыщӏэм. Абы и зы ӏыхьэу хьэзыр хъуа цехым Урысей правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Мантуров Денис я пашэу хыхьэхэкӏым пыщӏа предприятие пщӏы бжыгъэм нэсым я тхьэмадэхэр я гъусэу къэкӏуауэ щытат япэ лъэбакъуэ зыч заводыщӏэм. Ди республикэми абы и гъунапкъэхэми фӏы дыдэу къыщацӏыху республикэм и ухуакӏуэ щӏыхьыцӏэр зезыхьэ Хьэбэз гипсыщӏ заводым и директорхэм я советым нобэ я тхьэмадэ, мы псор зи хьэрычэт, зи ӏэрыкӏ Аргун Олег и заводыщӏэм и ӏуэхухэр зэнигъэсыжщ, зэщӏигъэхьэри, мы махуэхэм и бжэхэр гуфӏэгъуэкӏэ зэӏуихащ. Тӏурытӏу зэгуэт бжий зыхэлъ завод ангарышхуэм и ӏэплӏэхэр гуапэу зэӏуихауэ, хьэщӏэхэр къыщӏохьэ махуэщӏыр зытраухуа ӏуэхущӏапӏэми Ялъагъур зэрагъэщӏэгъуэну ямыщӏэу зэпаплъыхь. Гипсокартон линиер январым къызэӏутхауэ щыта, министри къэкӏуа Мантуровыр, глава региона Рашид Темрезови хэту къыщӏэхьа, еплъахэ ягу ирихьа, икӏи къабзэ, икӏи дахэ, современное оборудование лэжьэн щӏэддзэри икӏи дэгъуэу лажьэу зыкъигъэлъэгъуа, цӏыхухэми нэхъ ягу ирихьа. Сыту жыпӏэмэ, мыбы къэувыӏэ куэд ежьэжыр фӏыкъым. Махуищ, плӏы, тху зэрыхузэфӏэкӏэ зэпытурэ улэжьэн хуей. Итӏанэ складым щӏэз хъумэ дыкъоувыӏэри, хуэмурэ ӏэкӏэ зэкӏуэцӏапхэж, машинэхэм ирагъэувэ, цӏыхухэм зэбграш. Мазитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Китайм ята ахъшэ гуэри хуагъэкӏуагъыхэ, ягъэхьэзыр, а зэрызэкӏуэцӏапхэр ӏэкӏэ уемыӏэбыжу езым зэкӏуэцӏишыхьурэ ищӏынущи, итӏанэ нэхъ псынщӏэ дыхъуну дэри. Мори къэдмыгъэувыӏэж, линиери къэдмыгъэувыӏэжу лажьэрэ, мыдэкӏи зэкӏуэцӏипхэмэ, итӏанэ машинэ нэхъыби дедгъэшыфыну, нэхъыби тщэфыну, хуэдитӏ-щыкӏэ хэдгъэхъуэфыну къыщӏэкӏын. Гипсокартон зэпэплӏимэ зэтелъхэм уеплъмэ, гур хегъахъуэ унащхьэм щӏабзэми, блыным кӏэрабзэми теплъафӏэ зэрищӏым псори щыгъуазэщи. Пкъыгъуэр хьэзыру ӏуэхум нэсын ипэ къихуэу абы гъуэгуфӏ дыдэ къызэренэкӏ. Гипсымрэ тхылъымпӏэмрэ зэрыгъуэтыным ӏуэхур нэсынми ипэ къихуэу, Жыпс ткӏуаткӏуэу къожьэри тхылъымпӏэ ӏувым кӏуэцӏылъ езы картон гъущыжам хуокӏуэж, апщыгъуэми и фӏагъкӏэ нэхъ лъагэ дыдэхэм ябгъэдэту. Государственный стандарт жыхуиӏэм къинэмыщӏауэ, цӏыху ирилажьэхэм ятурэ едгъэплъа къыщӏэдгъэкӏар. Дигу ирохь, жаӏэ, мыгъуэду тӏэкӏу щытамэ хъунут жыхуаӏахэри дэри дгъэтэрэзыжурэ апхуэдэурэ иджы къыщӏэдгъэкӏыр псоми ягу ирихьу иролажьэ. Жыжьэу зышахэми дащӏоупщӏэ, дауэ къыфщыхъурэ жыдори. Уасэкӏи дэгъуэ. Къэралхэми ныдогъэс мы регионыщӏэ жыхуэтӏэхэм унэ куэду ящӏу къыщӏэкӏынщ, машинэ бжыгъэ къагъэуври, ахэр япэ зэритлъхьэну дыпылъщ, ахэм дазэрыдэӏэпыкъуну дыпылъщ. Абы къинэмыщӏауэ, Грузиеми Армениеми езыхэм я машинэ къагъакӏуэрэ иралъхьэри, уасэкӏи дэ ди дей къыщӏагъэкӏым нэхъ нэхъ пудщ икӏи ди цӏыхухэми ягу ирихьа, дрилэжьэну дыхуей жари. Дэри ди гуапэ мэхъу апхуэдэу щыжаӏэкӏэ ди. Хьэщӏэхэм я зыплъыхьыну къыщӏадзат картоныр зэрыкӏэраукӏэ гъущӏ пкъыгъуэхэр къыщӏэзыгъэкӏ цехымкӏэ. Картоныр зы щӏыпӏэм къыщыпщтэу гъущӏыр нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къыщыплъыхъуэни хуэмейуэ, псори мыбдеж дыдэм щыбгъуэтынущ, ар дэтхэнэри щэхуакӏуэмкӏи тыншщ. Гъущӏыр къызыхаӏущӏыкӏ къэнжалыр укъуэдияуэ къашэмэ, жыпсым и ӏуэхур нэгъуэщӏщ, ар зыхуей жыпхъэм иуварэ имыуварэ лабораторием зэхегъэкӏ, итӏанэщ гъуэгу щытеувэр. Илъэситӏым щӏигъукӏэ заводыр дыщӏа, санкцэхэм дыхэхуэри, тхунэмыгъэсу гугъу ӏей дехьахэ. Электроникэ ӏуэхум щынэсым, Урысейм ди къэралым щыщхэр къыддэӏэпыкъуурэ зэнэдгъэсыжа. Мис нобэ флъэгъуа и кӏуэцӏыр. Заводыр оснащенэ полностью, сыт хуэдэмкӏи, ГОСТкӏи, стандарткӏи, псомкӏи оснащенэ. Лабораториери флъэгъуа, лабораторием къыщыщӏэдзауэ проверкэр полностью абдежым щещӏэр. На огнестойкость ещӏ, на сгибание ещӏ, ахэр псори ещӏыр. Гипсыр лабораторием де переводу проверятьыр ящӏыр. А шхуэпӏэр ар хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Абы блэмыкӏауэ. Епшэжьэну ухуиткъым, пэжкъэ ар? Абы блэмыкӏауэ епшэжьэну ухуиткъым. Лабораторием проверять ищӏа нэужькӏэ сменэ лажьэм къыбжиӏэн хуей мэхъури, адэкӏэ линиер вгъакӏуэ жиӏэу. Оборудование иджысту мыдей щытым хуэдэ ди дежым щыӏэкъым ахуэдэ. Нэгъуэщӏ къэрал къитшыр химиера, добавкэ дыщӏхэра, бумагэр Россием и кӏуэцӏым дей къыдощэхуж. Гипсыр дэдей, тхэлъымпӏэр дэдей. Добавкэ хэтлъхьэхэр хамэ къэралхэм къыдош. Санкцэхэм хэхуакъэ? Санкцэхэм дыхэхуа, Европэм дыдэлажьэу щытат, Европэм къытхуишыжкъым, иджы нэхъыбэу дыздэлажьэр Китайра. Цӏыху дапщэ нобэ лажьэр? Нобэ 88 человек мэлажьэ, но иджыри нэдмыгъэсауэ оборудование гуэрэ къэна, ар дыщӏыжмэ 150 человек хъуну. Аращи, жыпӏэнумэ, европей санкцэхэм я курыкупсэм хиубыдэу заводыщӏэм и ухуэныгъэр лъэпощхьэпо гугъу дыдэхэм ихуа пэтми, абыхэм къапэмынэу заводым и щхьэр лъагэу иӏэтри хэгъуэгу гъэдахэу Хьэбэз районым къиуващ. Абы жэщ-махуэм жыпс-картон метр зэбгъузэнатӏэу 1000 нэс къызэрыщӏигъэкӏын лъэщагъ бгъэдэлъщ, нобэрей экономикэ гъащӏэщӏэм хэлъхьэныгъэфӏ хуищӏынуи хьэзырщ. Апхуэдэу заводыщӏэм ди республикэм и экономикэр зэрыригъэфӏэкӏуэнум, абыкӏи предприятэщӏэм мыхьэнэшхуэ зэриӏэм теухуауэ щытащ гуфӏэгъуэр здекӏуэкӏ утыку лъагэм тету республикэ къулыкъущӏэхэм, цӏыхубэ зэӏущӏэм, парламентым и тхьэмадэм и къуэдзэ Смакуев Дагир, Хьэбэз районым и тхьэмадэ Жу Тимур сымэ нэгъуэщӏхэми къыжаӏар. Къэпсэлъэныгъэхэм я гъусэу махуэщӏыр ягъэдэхащ артистхэм я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм. Псом япэу ди районми республикэми и цӏыхубэ оркестр цӏэрыӏуэ Редадэм иришэжьа концерт программэр пащащ Аргун Олег мылъкукӏэ зызыщӏигъакъуэ Сэтэней, Нэмыс, къэфакӏуэ ансамбль цӏэрыӏуэхэм апхуэдэ дыдэу утыкум къилыдыкӏыу итащ Вагъуэбэ шыкӏэпшынэ ӏэмэпсымэ оркестрри. Апхуэдэурэ жэщыр хэкӏуэтэху гуфӏэгъуэ пшыналъэр Хьэгъундыкъуей къуажапщэм иджыри куэдрэ щхьэщытащ, гъуэгущӏэ теува заводым и гуфӏэгъуэм зыдищӏу. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтынхэм къыпытщэжынущ. Егъэджэныгъэм пыщӏа къулыкъущӏапӏэ унэхэр зэгъэзэхуэжыным теухуа федеральнэ проектхэм хэту ухуэныгъэ лэжьыгъэшхуэ здекӏуэкӏ еджапӏэхэм ящыщщ Беслъэней курыт еджапӏэр. Атӏэ, дауэ щызэблахрэ къэрал пщэрылъхэр мыбдеж? Ахэм щӏэупщӏащ ди тезых гупри. ӏуэхур зэреужьэрэкӏыр къыуигъащӏэт япэ къатым и деж щызэхэпх ӏэщэлъащэ макъым. Цемент пшахъуэ зэхэлъкӏэ щӏэуэ ягъэжыжа лъэгум и лъащӏэм щӏэлъын хуей кӏапсэхэри псыӏэрышэ бжьамийхэри щӏагъэзэгъащи, блынхэм япэ къихуэу унащхьэри зыхуей хуагъазэ. Второй этаж, третий этажым апхуэдэ къабзэу къаудынри, штукатуркэ ящӏыжа, плиткэ иралъхьа, потолокым подвесной потолок ящӏа, мы проводкэр проводить ящӏа, видеонаблюдение, АПС, камера псори проводить ящӏа. Дэнэ деж фыздеджа? Школыр местищу щеджа. Цӏыкӏухэр школыжьым щеджа. С пятого по 11-й класс здание Дома культуры и здание администрации сельского поселения тӏум тетгуащэри абдеж щылэжьа сменитӏу. Къатхэм нэхъ лъагэу зыпӏэтыху гу лъыботэр ӏуэхур нэхъ и кӏэм зэрынэсыр. Унэр щаухуа 1703 гъэ лъандэрэ зыхуэмеиж унэлъащӏэ хьэпшып хъумапӏэу фӏэкӏа къамыгъэсэбэпа пэшыр зэрагъэзэхуэжа нэужь, лэжьыгъэкӏэ къэбгъэсэбэп хъуну пэш хъарзынэ къыхащӏыкӏыжащ. Дяпэкӏэ ар музейкӏэ дызэджэ тхыдэщым хухэхауэ щытынущ. Апхуэдэ къабзэу, ещанэ къатым и кӏэлдор кӏыхьым и зы лъэныкъуэр гъэщӏэрэщӏэжын, тхьэщӏыжын фӏэкӏа къыхуэмынэжауэ убж хъунущ. Мыбдеж ӏуэхур зэрекӏуэкӏым и гугъу къытхуищӏащ Махуэ Алий и унафэм щӏэт Нал ухуакӏуэ фирмэм и бригадир Махуэ Арсен. Ди руководителри-тӏэ качествэм нэхъ зэрыпылъыным пылъщ. Тӏэкӏу дыхилъафэми, материалхэр нэхъыфӏу, нэхъ тэрэзу зэрыхъуным хуэдэурэ псори къыдощэху. Мастер дгъэлажьэхэри нэхъ тӏэкӏу нэхъыбэ ятми, нэхъ мастер тэрэз, нэхъ дгъуэтхэр нэхъ тэрэзурэ кӏэрыдгъэувэри идогъэлэжь псоми. Щӏалэхэми сахуэарэзыну, щӏалэ дгъэлажьэхэри куэд щӏауэ догъэлажьэхэр, дызэрыцӏыхухэри дзэфӏэмыкӏуэдурэ дызэдолажьэ куэд щӏауэ. Дызэрыӏыгъыу щӏалэхэр зы унагъуэм хуэдэу дызэрыцӏыхуу уже илъэс бжыгъэ хъуауэ зэдолажьэхэр. Человек 50 где-то Алыхьым шыкуркӏэ иджысту мыбдеж долажьэ. Ну, зыгуэрэ ӏухьэми, зыгуэрэ ӏукӏми, псори апхуэдиз депхауэ примерно долажьэ иджысту мыбдеж. Блынхэр лауэ щытыну? Блынхэр-тӏэ лауэ щытыну, водоэмульсионкэкӏэ лак и щхьэм телъхьэжауэ. Плъэщӏыфу сыту щэ сабэ кӏэрихьэмэ плъэщӏыжыфу апхуэдэу тщӏынур Алыхьым жиӏэмэ. Полхэм, классхэм псоми линолеум итлъхьэну, гомогенное ПВХ покрытие жыхуиӏэм хуэдэ, иджыпсту псоми апхуэдэ иралъхьэр. Абы ар адрей линолеум цӏыхухэм къазэрыгурыӏуэм хуэдэукъым зэрыщытыр. Езым и и ӏувагъкӏэ полностью и структурэр иӏыгъыу щытщ, щӏэх лажьэкъым. 8 миллиметрэ фӏэкӏа и ӏувагъкъым, ауэ куэдрэ зокӏуэ. Апхуэдэ лъапӏэхэщ, ауэ ара итлъхьэныр. Мыст, кабинет сытхэм ламинат ахэри нэхъыфӏхэм ящыщу итлъхьэну Алыхьым жиӏэмэ. Мыдей зэрыфлъагъущи, мыбыи апхуэдэ къабзэу 60 на 60 керамогранит. Мы нэхъ цӏыхухэр зекӏуэм дей нэхъ мылэжьэну, нэхъ быдэу, нэхъ ӏэбыдэ-лъэбыдэу сантиметр и ӏувагъыу итлъхьауэ ара зэрыщытыр. Пкъыгъуэ къэфщэху ухуэныгъэм епхьэлӏэгъуэу къэфщэхуу хъуар и фӏагъкӏэ уигу ирихьрэ псори? Уже материалхэри доцӏыху, иджысту тӏэкӏу нэхъ гугъу дохь, дэ европейскэ япэрей щыӏэхэр щыӏэжхэкъым. Иджы уже нэхъыфӏу щыӏэхэм дыхэдурэ абы дролажьэхэр. Местнэ материалхэми дэгъуэу дролажьэхэр, мис Хьэбэз гипсми хьэлэмэту псори материалхэр псори зэпӏэзэрыту къытхуашэ, арат зэрылажьэри, хуабжьу бэлыхьу ящӏ. Штукатуркэ дощӏ, штукатуркэ иритщӏынуми, плиткэ иритлъхьэнуми смесьхэр хьэзыру хьэлэмэту, европейскэ качество иӏыгъыу апхуэдэу дролажьэ. Иджысту гипсокартон щӏадзари къачэри деплъа пробнэхэу. Кнауфым нэхъэмэ нэхъыфӏмэ нэхъ ӏейуэ гупым Алыхьу ящӏэри. Нтӏэ, ар йохьэ-йохуэ Кнауфым. Ахъшэ къыфӏэрыхьэрымрэ зытевгъэкӏуэдэн хуеймрэ зэтехуэрэ? Тедгъэкӏуэдэныр нэхъыбэщ. Дыкъагъэгугъа правительствэми дыкъагъэгугъа, ну, иримыкъур къытхухалъхьэжыну апхуэдэу дыкъагъэгугъа. Къэувыӏауэ фыщыт? Хьэуэ, дыкъэувыӏакъым, Алыхьым шыкуркӏэ долажьэ, икӏи дыкъагъэувыӏэнукъым, дыкъэмыувыӏэу длэжьэну, псори делэжьыну. Дэ лэжьэныгъэр дэ дощӏэ, адэкӏэ ахъшэ ӏуэхухэр адэкӏэ правительствэм зэрахуэ, управление капитальных средствахэм зэрахуэ. Совет зэманым и къухьэжыгъуэ лъэхъэнэм зэраухуар имыгъэгъуэщауэ, ухуэныгъэм и фӏагъым темыхуэ мардэкӏэ щӏар сыт жыпӏэмэ, унэ лъабжьэр псэ зыщӏэзышэ чырбыш плъыжьым тетщ илъэс 90-м щӏигъуауэ. Зэрагъэбыдэну ӏэмалхэр ирахьэлӏэмэ, иджыри и къалэныр игъэзэщӏэну ущыгугъ хъунущ. Апхуэдэ къабзэщ унащхьэм телъ къэнжалри. Бгъуэщӏагъхэм зэрахъуэкӏауэ щыта профнастилыр хьэфэ зыдэмылъ шурупкӏэ хэӏуэнтӏащи, щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм псы къыӏэщӏокӏ. Сытми, иджыри къызэнэкӏын хуей лэжьыгъэфӏ дыдэ къапэщылъщ Беслъэней еджапӏэр зэзыгъэзэхуэж ухуакӏуэхэм. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъэмахуэр балигъхэми сабийхэми я зыгъэпсэхугъуэм и зэман дахащэщ. Махуэ хуабэхэм псы ӏуфэм ущысыну, зыщыбгъэпскӏыну узыӏэпешэ. Ауэ зи шынагъуэншагъэр къыхэзымылъытэхэри пэщӏохуэ къэхъугъэ къызэрымыкӏуэхэм. Абы пэщӏэт къулыкъухэм лэжьыгъэшхуэхэр гъэ къэс ирагъэкӏуэкӏ. ӏэмал имыӏэу къыхалъытэ псы ежэхым и щытыкӏэр зыхуэдэр. Хьэбэз район администрацэм къыщытцӏыхуащ Инжыдж Цӏыкӏум зыщыбгъэпскӏ хъунрэ мыхъунрэ. Иджысту зэманыр хуабэщ, хуабжьу хуабэщ. Сабийхэм загъэпскӏыну хуейщ, псым макӏуэхэ. Абы теухуауэ дэ ди лэжьапӏэм теухуауэ долэжь ӏуэхугъуэ зыбжанэ. Псы ӏухьэпӏэ щӏыпӏэхэм де хъыбарегъащӏэ пхъуэбгъухэр догъэув, зэрыбгъэпскӏ мыхъуныр тету. Сыту жыпӏэмэ, псыр уэрщ, псыр инщ, усакъын хуей. Зыбгъэпскӏын щхьэкӏэ щӏыпӏэ щхьэхуэ хэхауэ щытын хуей. Апхуэдэ щӏыпӏэ щхьэхуэхэр мы дэ ди псыхъуейрехым диӏэкъым. Сыту жыпӏэмэ, а щӏыпӏэ щхьэхуэхэр щӏыхахыр по технике безопасности гъэхьэзырауэ щытын хуей. Али-Бэрдыкъуэ дэт цӏыхубэ къуэдмэзым щызэхуахьэса хьэпшыпхэм я лъапӏагъэр зыхэзыщӏа адыгэхэм зэрахузэфӏэкӏкӏэ я унэ илъ пасэрей е тхыдэ мыхьэнэ зиӏэхэр кърахьэлӏэ. Ущымыгуфӏыкӏын плъэкӏкъым апхуэдэ хэхъуэхэр зэпымычу къызэрыхъум. Мы махуэхэм дрихьэлӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа гупыр щрагъэблагъэм. Цӏыхубэ къуэдмэзым къеблэгъа гупым я лъэпкъ бэракъымкӏэ зэуэ гу лъыботэ ахэр Щокъарэхэ зэращыщыр. Къуажэдэс нэхъыжьхэм, Хьэгъундыкъуей хасэм и тхьэмадэ Аслъэныкъуэ Рэмэзан, Урыс-Кавказ зауэжьым и фэеплъ сыныр зи ӏэрыкӏ Хутэ Михаил, къуэдмэзым и лэжьакӏуэхэу Хутэ Аслъэнрэ Аслъэныкъуэ Нурирэ, нэгъуэщӏхэм фӏэхъус гуапэкӏэ щӏашэ хъугъуэфӏыгъуэхэр здызэхуэхьэса адыгэ унэ цӏыкӏум. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, Къэбэрдей къикӏа гупым тыгъэ гъэщӏэгъуэнхэр яӏыгъщ, абы и лъапӏагъэм шэч къытомыхьэну ныбжьышхуэ иӏэуи къыщӏокӏ. 190% илъэситхурэ иджыри мэхъу мыр ди дейм зэрахьауэ щытарэ. Ауэ зи дэкӏауэ иджы къедгъэгъэзэжауэращи. Бланэ щалъхуа мэкӏуэж жаӏэрэ? Абы ещхьу хьэпшыпыр къыздикӏам дей нэхъ щыхъума щыхъун жытӏэри, адыгэ музейр щытлъагъум щыгъуэ, щызэхэтхым щыгъуэ къыфхуэтхьыжащи, зефхьэнщ Алыхьым жиӏэмэ, фи нэӏэ тетынщ. Тхьэ фигъэпсэу, фыкъыдогъэгугъэ, фыкъызэрытщыгугъауэ дыкъыфхущӏэкӏыну, зетхьэну, дгъэлъэгъуэну, Тхьэм жиӏэмэ. Тыгъэ дахэщ ди къуажэм дейкӏэ. Урыс-Кавказ зауэр зэриухрэ Илъэсиплӏ фӏэкӏа темыкӏауэ абыкӏэ здэфхьауэ жывоӏэри, мис. Кӏуэдакъым. Дэри дызэрымыкӏуэдам хуэдэу мыхэри зэрымыкӏуэдар. Пэжщ. Минрэ щиблрэ плӏыщӏ гъэхьу хуагъэфащэ къыщалъхуауэ щыта. Абы мис мыхэр къытехъукӏыжри, мис мы Щэуеймрэ мис мы Бэтӏумрэ митӏур зэгъусэуэ Каменномост къуажэ минрэ щирэ хыщӏрэ и гъэм нэкӏуауэ щыта. Къармэхьэблэ къуажэ. Нтӏэ, айтӏум къытехъукӏыжауэ Къэбэрдейм ису хъуа псори мис мыхэр зэрыщыту. Пумэ шыхьи плъыцӏэ. Нтӏэ, мис мыбдеж щӏэдзауэ мис мы псори абы къытехъукӏыжащ. Вот мыбыкӏэ мащӏэ къэвгъэнар. Мыбыкӏэ ди лъэпкъыр здичамкӏэ нэхъ мащӏэ. Мащӏэ. Нтӏэ, мыбы Сириемкӏэ кӏуэжа хэтщ. Мис мы Хьумарымрэ Ӏэубэчырымрэ мис мыдей итщ. Зыр Сирием кӏуащ, зыр Иорданием кӏуащ. Нтӏэ, зэкъуэшхэр зэгъусэу а зэманым ямыгъэпсэуу щытти, зыкӏэщӏагъэкӏти, мис апхуэдэу нэкӏуа хъуауэ щытауэ ара. Укъызыхэкӏа лъэпкъым, лӏакъуэм, унагъуэм и къекӏуэкӏыкӏам, и блэкӏам ухуэгузавэу ущытыныр епхакъым уи ӏэщӏагъэми уи лэжьыгъэми. Мы щӏалэхэм яхыдолъагъуэ тхыдэдж цӏэрыӏуэ зэрахэмытыр, атӏани емышу пылъщ лъэпкъ щӏэиныр хъумэным, я псэемыблэжыныгъэм гу лъатэ хэгъэрейхэми. Нобэ хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ, ди лъэпкъым и зыужьыжыныгъэм и зы ӏыхьэщ нобэ тлъагъур. Ар зэрумыгъэщӏэгъуэн щыӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, Зэкъуэшхэр зэбградзу хамэ къэрал щхьэхуэхэм я гъащӏэр щаухыу къекӏуэкӏар нобэ я къуэпсхэр, я лъэпкъ къуэпсхэр къагъуэтыжу, зэкъуэшхэр зэлъыхъуу апхуэдэ зэман хъуащи, Тхьэм зэрылъэпкъыу ар апхуэдэ ӏуэхугъуэр тхуэмэхуэн тхуищӏ. Тхьэм. Илъэсищэрэ щэ ныкъуэркӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, нэхъ къэрал лъэщу щыӏэм ди лъэпкъыр зэбгридзамикӏ, Тхьэм зы ӏуэтэжыгъуэ дигъэгъуэтыж, псори Тхьэм дызэригъэгъуэтыжхэ. Щхьэж и лъэпкъым и лъэпкъ жыгыр зэфӏигъэувэжыфауэ, псори дызэгурыӏуэу, дызэрылъагъуу ди хэкужьым Дыщызэхуэсыжауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, хьэщӏэхэр япэрейуэ къекӏуэлӏакъым цӏыхубэ къуэдмэзым. Ахэр кӏэлъоплъ адыгэм и къекӏуэкӏыкӏам ехьэлӏа и сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми. Икӏи абы и хьисэпкӏэ хьэпшыпрэ сурэту, тхыгъэрэ хъыбару щӏэлъ дэтхэнэми я тхыдэм щӏодэӏу. Хутэ Аслъэн иужэгъукъым зригушхуэ къызыхэкӏа адыгэ лъэпкъым ехьэлӏа яхъумэхэм къыщӏыхьэхэм къахутепсэлъыхьыныр. Мис ноби ирегъэкӏуэкӏ хэзыгъэгъуазэ къешэкӏыр. Мыдэкӏэ дэ дыхагъэдаӏуэ лъэпкъым теухуа я тхылъыр къызэрагъэщӏа щӏыкӏэм. Мис мы тхылъхэр ттхыжщ аби, мыбы Къэбэрдейм исым псори цӏыху, Ущокъуэ Арлан цӏэ зезыхьэр цӏыхухъуи цӏыхубзи псори итщ. Мы Шэрджэсымкӏэ и щыпсэухэм я нэхъ тӏэкӏу нэхъ мащӏэращ тхуитхар. А так, мис мыбдежым дей укъеплъу щыту щытмэ, мыр ди жыг, древо рода жыхуиӏэращи, Мис мы щӏалэм дежым дей первэу дэ дыкъызытехъукӏыжауэ щытымрэ нобэ къалъхуамрэ поколению пщӏы ровну диӏэщ. Мыр Къэбэрдейм дыщыӏэхэм едгъэлъагъумэ, поколенипщӏкӏэ фэ фыбжэфыну ахуэдэ къэхъунукъым, не может быть жаӏэурэ ягъэщӏагъуэурэ, дауэ зефхьа, дауэ фщӏырэ жаӏэурэ къыдохъуапсэхэр. Хамэ къэрал ис Щокъарэхэм нэхъ теухуауэ абы мащӏэщ итыр. Мис иджысту абыхэм теухуауэ зэхудохьэс. Болгарием щыӏэхэщ, Тыркум щыӏэщ, Сирием щыӏэхэщ. Абыхэм теухуауэрэ тщӏымэ, мис ахэри дыщӏытхъужу иджы нэхъ дэдгъэкӏыну. Нтӏэ, Хьэгъундыкъуей щыӏэхэри хэвгъэхьэнщ абы, аракъэ? Нтӏэ, псори иджы нэхъ къызэщӏиубыдэу. ӏуэхушхуэ я пщэ иралъхьэж хьэрычэтыщӏ щӏалэхэм. Ауэ абы я нэгум къыщӏих хэкупсагъэмрэ лъэпкъыпсагъэмрэ фӏэщ пщещӏ дяпэкӏэ Щокъарэхэ хэлъхьэныгъэ мымащӏэ зэрыхуащӏынур. Абы къыдэкӏуэуи адыгэм и зы лъэпкъ ӏыхьэм и блэкӏамрэ къэкӏуэнумрэ хъума зэращӏынур. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хъыбар зэрывэдгъэщӏауэ, Нарт лъэтоп командэмрэ Ищхъэрэ Осетием я Бесланымрэ зэдрагъэкӏуэкӏащ джэгугъуэр. Зэныкъуэкъуныгъэ лъэрыхьыр зэфӏэкӏащ 2-1-уэ ди хэкуэгъухэм текӏуэныгъэр къахьри. Къыхэгъэщыпхъэщ етхуанэ секундэм и деж Нартым и спортсмен Михайлов Дмитрий япэ топыр зэрыдигъэхьар. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, 1193 гъэм Дамьен Мори лъэтоп джэгум секундищым тӏэкӏу щӏигъуауэ топыр щыдигъэхьэм Гиннес и дунейпсо тхылъ цӏэрыӏуэм ихуат лъэтоп тхыдэм и топ нэхъ псынщӏэ дыдэу. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Евмыгъэпкӏэкӏ рекламэ зэпыугъуэм къыкӏэлъыкӏуэнущ адыгэбзэкӏэ нэтыным икӏи къыпытщэжынущ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус 21-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 7 иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус 20-м, жэщым градус 7 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 21-кӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ пщыкӏуийм нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 21-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр пщыкӏублым тетынущ.